Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv pom ib co zaub paj qus nyob hav zoov, nyob rau ntug kev ntug hav zoov tej no. Zoo li peb Hmoob cov zaub nyiaj zaub paj mas daj daj na yom, tiam sis mas nws daim nplooj tsis khwm li tsob zaub lawm. Tej tus ntsuag mos mos li no, mos tshaj plaws. Kuv yeej tsis tau noj dua li os, tiam sis mas kuv yuav phij xus hais tias noj puas tau ces kuv yuav lov los yuav de cov ntsis mos mos no coj pais kib los coj pais haus noj seb qab li cas, seb noj puas tau na. Yog tias kuv noj kuv ok no ces txhais tau tias noj tau. Thawj zaug kuv yuav de sim coj pais noj, tej zaum nej muaj ib txhia mas nej yeej paub tias tej zaum noj tau, tiam sis kuv mas kuv tsis tau pom, yeej pom pom los lawm tiam sis tsis tau muab de coj pais sim noj na. Nej ntsia, tsom nej saib na. Nws tau ua lub paj mas zoo kiag zoo li peb Hmoob cov tsob zaub ntsuab los yog zaub paj daj daj na. Tiam sis mas nws daim nplooj txawv lawm, daim nplooj txawv daim nplooj loj loj li no lawm. Nej ntsia li no, zoo li no lawm, daim nplooj tsis khwm li zaub ntsuab lawm, tsis zoo khwm li cov zaub ib lawm, tiam sis lub ntsis thiab cov paj mas khwm kawg nkaus li. Ua mos mos li no, ntxim qab heev, sim coj pais de noj seb qab li cas. Tiam sis kuv ua ntej yuav de no mas kuv yuav, tiam sis yeej qhia nej os, ua ntej qhov kuv yuav sim noj no mas nws yeej muaj kab no noj na, nws yeej muaj kab noj. Nej ntsia nws muaj, nws kuj muaj kab noj. Tej lub ntsis mos mos no ces kuj muaj kab noj thiab. Kuv yuav de sim ib lub ntsis mos mos no coj los sim iab los yog nws qab zib. Nws iab thiab nws qab kiag zoo li zaub ntsuab ntawd na, zaub ntsuab zaub paj daj na. Qab kiag li ntawd ntag. Kuv yuav tsis tau noj tam sim no, tiam sis kuv yuav de coj pais kib noj. Ntsia tam sim no ces kuv los mos tiag tiag. Tej tus zoo no ces mos tiag tiag. Ntsia tej lub ntsis no nws muaj kab noj thiab ces txhais tau tias muaj kab noj ces noj tau na. Zaub paj daj rhuv nram no. Kuv twb los lov ob peb tug ntawm no lawm os. Tus no mos heev. Yuav lov, yuav de, sim noj seb qab li cas. Tsis tau noj zaub qus ib zaug li. Thawj zaug kuv phij xus tsob zaub paj qus no na coj pais noj seb qab li cas na. Kuv twb de tau ib tsuag ntawm no lawm os. Kuv twb de tau ib tsuag no lawm, tiam sis qhov mos ntau dhau no ces kuv yuav de kom tau txaus coj pais sim noj thawj zaug seb noj qab li cas. Qhia rau peb pom li no na, ok. Ntxim qab heev, coj mus vom ntswg kua txob los kuj yuav qab, coj mus kib xyaw nqaij los ntxim li kuj yuav qab thiab. Es cia kuv mam li ua tus sim thawj zaug ntawm kuv tus kheej kuv noj seb qab li cas, noj seb puas ok. Tsob mas hav nplooj me nyob rau nram no lawm. Pom tsob nram no na, paj puv npo xwb. Mas hav nplooj me os, tsob no. Muaj ib co zaub qus, cov zaub qus no ces de cov ntsis no mas mos tiag, tej tus no de cov pais kib noj. Tus kav hauv no me ntsis ua pos tsawv tsawv, tiam sis yus coj pais kib noj. Kuv tsis tau noj dua li os, kuv tsuas yog hais tias zoo li Hmoob cov zaub paj no, zaub paj daj daj na yom, zoo li zaub paj daj, koj saib nws tawg paj li no na yom, Zoo nkaus li Hmoob tsob zaub, zaub paj daj ntag os. Tiam sis mas daim nplooj txawv lawm xwb no na. Tiam sis tam li kuv no ces kuv yeej xav tias ntshe nws yuav zoo noj thiab no na. Yog nws muaj kab noj noj li no no ces txhais tau tias noj tau. Ces kuv mam muab de coj pais noj seb yog kuv noj, yog kuv tsis ua li cas no ces txhais tau tias noj tau na. Muaj peb tus ntsuag hla mos tiag tiag, mam li de kiag coj pais hau noj thiab kib noj tso. Qab tsawv thiab, ua tus ntsuag mos li no na. Ntau tiag na, cov zaub paj qus no na. Zaub ntsuab, zaub paj qus, zaub paj daj daj na. Yeej ib txwm pom pom los lawm, tsis tau muab coj los phib xum los yog muab coj los sim ua noj seb noj puas tau na, tiam sis thawj zaug kuv yuav sim noj. Tias tej zaum nej muaj ib txhia mas nej yeej paub paub, tej zaum nej twb noj noj lawm nej tsis qhia peb paub xwb los kuj muaj. Ntawm kuv no ces thawj zaug kuv yuav de coj pais noj. Lub siab kawg nkaus no tsob nroj zaub paj qus no na. Ntsia zoo li no, ua tej tus ntsuag mos mos, hla nplooj ntsis mos mos li no na. Daim nplooj mas nws txawv no zaub ntsuab zaub paj na, tiam sis mas nws tawg, thaum nws ua lub ntsis mos mos kawg nws yuav tawg paj ces thaum nws tawg paj ces daj daj zoo yam zaub ntsuab paj daj daj no ntag. Ntxim qab heev. Ntau heev. Kuv twb de tau ib teg ntawm no na, muab txawb rau qhov no lawm, muab nqa coj pais kib noj tso. Tus hlub, koj de dab tsi los? Kuv pais ua hauj lwm ces kuv mus ncig tom phoj, ces kuv de ib co niag zaub ntsuab qus nyob tom hav zoov. Ua es noj puas tau? Tsis paub li na, tsuas yog hais tias kuv saib pom cov paj mas zoo li zaub ntsuab, zaub ntsuab ntag, tiam sis cov nplooj mas nws txawv zaub ntsuab lawm. Teb chaws Amelikas no muaj ib co zaub ntsuab, zaub ntsuab qus zoo li no thiab os. Lub paj nws zoo li tsob zaub ntag, tiam sis cov nplooj nws khw me ntsis thiab, tiam sis nws nplooj nyuag doog zog no yom, kuv pom zoo li cov nplooj txawv zog lawm. Kuv kuj tsis tau noj dua li os, tsuas yog kuv pom hais tias nws mos mos ntxim ntxim qab, kuv muab coj los sim phib xum noj seb noj puas tau xwb na. Ntsia ces khwv nkaus peb cov zaub ntag, tiam sis nws ib nyuag txawv zog xwb. Es kuv tus hlub muab kib noj seb qab li cas. Tus hlub, es yog yus ua noj no puas ua cas? Tsis paub li na, thawj zaug kuv muab de coj los, thawj zaug kuv pom cov zaub no thiab. Thawj zaug muab coj los de sim kib, saib no kuv ib qho nqaij sawb no, tas kuv kom koj muab tso, koj twb muab tso dej thiab. Coj los sim kib saw nqaij los yog kib qhuav, coj los vom ntsws noj los kuj tau ib yam, tiam sis mas thawj zaug kuv muab coj los sim kib noj seb noj puas tau na. Noj puas iam? Tsis paub li na tus hlub na. Cia kuv ua tus thawj thawj zaug thiab thawj thawj tug uas kuv muab coj los kib noj, kuv muab phib xum noj, noj iam tsis iam los kuv tsis paub li os, qhia rau koj li ntawd na. Ua li ntawd mas tsij kib xyaw cov. Yog tias kuv noj, kuv ntseeg tau tias noj yuav tsis iam, yuav tsis iam. Koj twb paub tshuaj paub paub zaub ces nyaj noj tsis iam. Ua ntej kuv yuav de coj los noj mas nws cov nplooj mas nws muaj cov nplooj thiab cov ntsis mos mos no mas nws kuj muaj kab noj tej thiab na yom. Kuv yeej xav tias txog txij muaj kab noj ces yam nroj tsuag nws tsis noj tau no na. Yog, yog, yog. Tej zaum muaj ib txhia mas kuv kuj tsis paub na, tsam kuj ho muaj peb cov Hmoob ib txhia los yog Meskas los yog mab sua lwm tus tej zaum lawv kuj noj noj los yus kuj tsis paub os, tiam sis ntawm kuv tus kheej no ces kuv yeej pom los ntev ntev ntau zaus los lawm, ces tsuas yog tias tsis tau muab coj los sim noj, tiam sis zaum no kuv mus pom ces nws mos dhau thiab ntxim qab no ces kuv muab sim coj los phij xub noj seb noj puas tau li lub siab xav na. Yog tias kuv noj tau lawm no no ces txhais tau hais tias lwm zaus kawg zaus leej twg yuav noj los yeej noj tau ib yam. Kuv de sim saj saib nws qab tus ntxhiab li cas. Nws muaj qhov iab liam liam thiab muaj qhov ntsim ntsim hob hob ib yam li peb cov zaub ntsuab kiag hov. Ntag kuv twb saib qhov nplooj no yeej qab li ntawd kawg. Muab txhem, yog muab nws txhem hau. Twb muab lub phiab txhem tso rau hauv los. Saib cov kav, cov kav. Zoo li no, yog kuv tus hlub ua noj noj tau tsis iam lawm no ces nej ib tug xav noj los de los noj tau yom. Los yog nej nyias mam lav nyias os, cov no mas yog kuv tus hlub wb noj xwb os. Kuv tsis pub koj noj thiab, kuv sim noj kuv tus thawj. Koj mus de mas thaum nws ua kiag tus kav mos mos ua lub ntsws mos nws yuav tawg paj no mas nws dub dub os, tiam sis yog thaum nws ua kiag tsob, tsob li cas nws tseem ua kiag tsob nplooj tsawv tsawv no ces nws muaj ib co nyuam pos me me raws tus kav no thiab. Nws ua pos puas yog? Ua pos tsawv tsawv raws tus nplooj no thiab tus kav no thiab no na, tiam sis mas cov pos mos mos. Ces kuv yuav sim noj, txhem rau qhov mos sim. Tej zaum yeej noj tau rau qhov koj saib tej thaum wb mus tom tab laj kuv tseem pom Meskas lawv de tej yam nroj uas kuv txawv txawv na, tej yam nroj txawv txawv uas yus twb tsis tau noj dua los yog tias Meskas li mas txog txij lawv noj no mas lawv muaj lawv cov na thaj yam xaj na lawv kuaj, lawv kuaj, lawv muaj qhov nruas qhov kuaj tias nws puas muaj poison, puas muaj phiv, puas muaj npws lawv mam noj. Ho peb Hmoob no mas peb tsis kuaj li. Peb Hmoob no ces peb cia li xav tias noj ces cia li noj xwb, ces thawj tug noj yog tsis ua cas ces cov tom qab noj tau lawm xwb no. Zoo tam sim no kuv no. Li tam sim no koj, koj yog thawj tug noj, noj tag tsis ua cas no ces cov tom qab lawv xav noj no los lawv thiaj maj cais tias noj tau kawg. Nroj tsuag nyob teb chaws Amelikas no los xij, nyob teb chaws twg ub los xij, yam nroj tsuag tshiab tshiab es koj yuav muab coj los mus ua noj no mas, tsis hais cov yuav muab coj los siv ua tshuaj los ib yam, siv ua noj rau yus lub plab los ib yam. Koj noj, koj noj mas nws tsis ua li cas, vim hais tias yog koj noj me me thiab noj tsawg tsawg zaum mas nws tsis ua li cas, tiam sis mas muaj tej yam nroj tsuag no mas koj noj me me tsis ua cas, tiam sis koj noj ntau thiab noj ntev noj tas li mus no ces nws kuj yuav ua cas thiab no na. Rau qhov tias nroj tsuag no mas nws muaj poison, nws muaj phiv muaj npws loj los npws me no, ces tej yam mas noj zoo tshuaj, tej yam mas koj muab noj tshaj qhov zoo tshuaj lawm ces nws ua npws thiab. Ho tej yam nroj tsuag koj noj rau lub plab no no mas koj noj me me mas nws kuj ua rau plab muaj zog, tiam sis koj muab noj ntau tshaj ces nws kuj yuav muaj teeb meem rau yus lub cev los kuj muaj thiab no. Ces qhov tseem ceeb mas sawv daws yuav tsum to taub mus li no thiab os koj niam os. Tos li sawv daws mus de zaub qwv qws tom tej hav zoov es pum li pheej no txhom txhom sawv daws thiab txwv tsis pub sawv daws de de zaub qwv qws noj no mas zaub qwv qws mas nws muaj ob hom ne. Thiab lawv kuj ntshai tsam yus de tau cov noj tsis yog ces lawv thiaj txhom no. Muaj teeb meem ces yeej yog lawv tuaj xyuas xwb na ces lawv yuav tsum tau kuaj. Ces yog li no no ces thiab Meskas no mas tej yam lawv yeej tsis tau paub noj ces peb Hmoob neeg Asia peb paub noj ces peb pheej noj ces luag kuj ntshai tsam noj ces muaj teeb meem tiag tiag ces yeej tsis muaj txog txij sawv daws noj heev yeej tsis muaj dab tsi. No yog nqaij sawb yom, nqaij sawb yuav tom tab laj los. Ces kuv tus hlub yuav muab qhov nqaij sawb ntawm no kib xyaw cov zaub paj qus ntawm na. Zaub ntsuab qus. Zaub ntsuab qus no yom. Peb ces zaub tawg paj ces cia li hu tias zaub paj no xwb. Saib cov nqaij sawb no ntxim qab thiab lawv muab qha tau daj daj. Ua qhov tom koj xwb los. Kuv ces kib zaub thiab nqaij, nqaij yuav ntau los ib chim yeej xaiv noj zaub ces ua me ntsis kom tsw nqaij xwb. Cov nqaij sawb cas noj zaub ntau dua. Noj zaub ntau dua. Tej thaum rhuav qhov twg ces caiv qhov ntawd ib ntus. Muab kib kib os, muab kib kib ib pliag kom cov nqaij los roj me ntsis ces kom tsw tsw qab ces mam li kib zaub lawv qab thiaj li tsw qab na. Kib tau cov nqaij sawb no daj rhuv xwb. Cia mas ntxim qab kawg li, yeej qab li yus kib cov zaub paj. Ob xuas diam rau. Tes pab ho kuv no, nej mas nej txhob ua li kuv ua, kuv ua li kuv ua. Niam laib laib os, kub li kub. Ua kuv no xwb tsis kub, kuv ua li kuv noj xwb ces. Yus ua yus noj ces yus ua li cas los yus ua yus li. Ua li tawm ib dab laug xyoob xwb. Ib tug txhob qhib os. Nab mas huaj, rau los tau, yus tsis rau los tau. Ntawm nyias tiam sis nab mas huaj yog koj rau mas yeej ib qho qab heev. Kua daj me me xwb. Kua daj kua liab. Kua txob ces rau ib qho, kuv poom ib tag. Yes, koj poom ua, poom kua zaub. Rau ib qho kua txob. Yog, lub dim mas nws qab tau muaj ceem. Ntxim qab xwb. Laib los. Kuv yuav sim noj kiag zaum ntawd. Tam no yog kuv tais Lwm Ci tuav na. No yog mov ntse dej, no yog kuv mas yog tej zam zaub kib nqaij qhuav no ces kuv nyiam noj ntse dej, noj thiaj qab. Dej no. Koj niam na, kuv yuav noj rau koj saib thiab kuv yuav noj rau nej sawv daws saib nej sawv daws ntsia xwb na, kuv yuav tsis caw nej nrog kuv noj na vim tias kuv phib xum noj tus zaub ntsuab paj qus no, noj seb noj puas tau xwb na. Ok, ces kuv yuav tsis pub koj noj thiab os koj niam, ces kuv noj ntej tso. Nej sawv daws tab tom saib kuv noj, nej tsuas yog saib kuv noj xwb na, ok. Yog kuv noj tau ces nws hnub nej thiaj noj tau na. Yog kawg. Noj kiag ib qho. Qab kawg os. Qab yam zaub ntsuab no. Qab li zaub ntsuab kiag ntag yom, rau qhov iab iab li zaub ntsuab li. Yummy kawg. Qab kawg. Tiam sis yog nej cov nej tsis tshua nyiam noj iab no ces tau nej tsis tshua xis na. Tiam sis mas yog nej cov noj tau txhua yam ib yam li kuv li lwm tus na, nej noj tau txhua yam thiab txawm iab txawm ntsim nej noj tau no ces kuv ntseeg tias nej noj ntshe yuav qab heev na. Zaub ntsuab paj qus no na. Qab kawg. Tsis qhuav noj xwb no mas tau paub tsis os, noj tas nyob li 30 nas this, nyob li 30 nas this mus rau 1 xuab moos los 30 nas this rau saud no ces yus nyob yus kho kho, yus nyob yus normal no, yus nyob pom kab tib kho kho lawm, tsis hnov yus lub cev nkees, tsis hnov yus qaug, tsis hnov yus qhov muag tawv tawv no ces xav tau tias tus zaub no noj tau. Noj qhab noom yam qhov ncauj xiam tag. Muab ib daim nqaij rau nws noj. Noj noom. Thank you, daddy. Qhov ncauj dub tas. Fij. Ces hais no rau ib tsoom phooj ywg nej sawv daws tab tom saib kuv thiab koj niam na. Ces kuv los sim noj tus zaub ntsuab qus no coj los phib xum noj ua ntej rau nej saib xwb. Ua tsaug rau nej sawv daws ho los mus saib ho los ntsia kuv los yog los saib kuv no de tus no zaub ntsuab paj qus no coj los noj. Tus zaub ntsuab paj qus no mas nyob tom hav zoov hav fab li qhov nej pom kuv de na yom. Es ua tsaug rau nej sawv daws saib kuv noj na, yog hais tias kuv noj tag li peb cuaj nas this mus rau ib xuab moos rau saud, yog hais tias kuv txhua yam kuv ok tsis muaj dab tsi no teem rau kuv tus kheej no ces tom qab ntawd kuv mam li rov qab los mus qhia rau nej hais tias kuv noj tus zaub no tsis ua li cas thiab yeej qab heev na. Yeej qhia ncaj los tias yeej qab heev os koj niam os, yeej qab heev na, yeej qab tshaj plaws li na. Yeej qab heev li kuv hais rau koj li ntawd. Ces yeej kheev lam kom tus zaub no yog ib tug zaub noj tau no ces no yav tom ntej no txog lub caij uas nws yeej tawg paj tas lawm tiam sis tom ntej no yog hais tias mus de mus khaws cov noob na es coj los tseb coj los cog rau yus no thaj teb los yog yus qab vaj tsib taug muaj av yus muab coj los cog es tau coj los siv tau noj ces kuv ntseeg tau mus li ntawd. Es ua tsaug rau nej sawv daws mam li sib ntsib dua.